Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous allons nous abriter dans la présence de Dieu à travers le puissant psaume 120, un cri né dans la douleur, traversant l'angoisse et trouvant sa réponse auprès du Dieu qui écoute, qui libère et qui rend justice. Le verset 1 du psaume 120 dit « Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel et il m'a répondu ». Ce psaume révèle la voix de quelqu'un entouré de paroles injustes, vivant dans un environnement difficile, affrontant des conflits et pressé par le mensonge. Pourtant, cette personne a choisi de crier à Dieu et le ciel a répondu. Quand tout semble étouffé à l'intérieur comme à l'extérieur, quand les accusations cherchent à blesser l'honneur et que le cœur est épuisé de lutter, Dieu reste attentif. Il n'ignore pas la douleur du juste. Il voit ce que personne ne voit. Il connaît la vérité cachée derrière les mots déformés. Il agit en son temps. Écris ton prénom ainsi que celui de la personne que tu souhaites confier à la prière dans les commentaires. Intercédons ensemble. À présent, ouvre ton cœur. Celui qui crie vers le Seigneur trouve toujours une réponse. Père bien-aimé, Dieu fidèle qui ne détourne jamais le regard de celui qui crie avec sincérité, me voici devant toi, le cœur anéanti, conscient que toi seul entends les soupirs qui naissent du plus profond de mon âme. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel et il m'a répondu. C'est sur cette vérité que je m'appuie aujourd'hui, Seigneur, sachant que lorsque ma voix s'élève vers ton trône, tu te penches pour entendre chaque murmure de douleur qui jaillit de mes entrailles. Aucune peine ne t'échappe, aucun cri étouffé ne reste sans écho dans ton cœur. Je te cherche de tout mon être, car je sais que tu es le Dieu qui répond, qui essuie chaque larme, qui apporte la clarté là où règne la confusion et allège le poids que nul ne peut comprendre. Dieu de bonté, je sais que mon angoisse ne t'est pas étrangère. Tu perçois chaque source d'inquiétude qui pèse sur moi, même celle que je n'arrive pas encore à nommer. Tu comprends la profondeur de mon cri avant même que les mots ne franchissent mes lèvres, car ton esprit qui habite en moi intercède selon ta volonté. Je dépose devant toi la sincérité de mon désir, cette urgence qui saisit ma poitrine, et je confesse que sans toi, je suis incapable de trouver un véritable repos. Mais en toi, Seigneur, je trouve une réponse qui apaise, une direction qui éclaire, une présence qui transforme l'angoisse en confiance. En cet instant, je te remets chaque motif d'inquiétude, chaque pensée qui cherche à voler ma paix, chaque fardeau qui tente de m'étouffer. Que ta voix résonne plus fort que toutes mes peurs et que la certitude que tu entends mon cri me soutienne. Transforme mon agitation en force, sachant que le Dieu qui répond est attentif, qu'il est avec moi et qu'il agit d'une manière que mes yeux ne perçoivent pas encore. Que ma foi reste ferme pendant que je te cherche, croyant que la réponse venant de toi libère mon cœur et fortifie mon espérance. Seigneur, je te supplie, l'âme tournée vers toi, car je sais qu'au milieu du doute et de la fatigue, tu es mon refuge sûr. Que ton nom soit glorifié pendant que je me confie en ta fidélité, car tu es celui qui répond aux cris de ton enfant et qui agit avec un amour éternel. Que ma voix élevée en prière soit comme un élan devant ton trône, brisant le silence qui tente d'habiter mon intérieur et apportant la paix qui naît de ta présence. À toi, Seigneur, je remets mon cri et j'attends avec un cœur confiant la réponse du Dieu qui entend et qui agit. Je te supplie, délivre-moi des lèvres menteuses et de la langue trompeuse. Tu connais chaque mot lancé, chaque phrase déformée, chaque jugement hâtif qui a tenté d'atteindre mon honneur. Rien ne t'échappe. Tu sondes les cœurs et discernes les intentions cachées derrière chaque discours. C'est pourquoi je m'approche de toi, demandant que tu sois mon bouclier, cette muraille invisible qui me protège des maux visant à salir ce que toi-même as bâti dans ma vie. Père, il existe des paroles plus tranchantes que des lames, des accusations aussi lourdes que des fardeaux sur l'âme. Mais je sais que mon identité
est fondée en toi. C'est toi qui me définis. C'est toi qui connais ma vérité. Lorsque des voix se lèvent pour déformer les faits, lorsque des propos malveillants se répandent comme le vent, je me repose dans la certitude que ta justice me garde. Ta main soutient ma réputation et protège mon nom devant les hommes. Je n'ai pas besoin de me défendre avec les mêmes armes que ceux qui blessent. Je me place sous ta protection, car je sais que ta vérité triomphe, que la lumière de ta présence dissipe tout mensonge, cherchant à s'enraciner autour de moi. Que chaque mot lancé pour détruire perde sa force devant ton pouvoir. Que ce qui a été dit de manière injuste soit confronté par la réalité que toi seul révèles. Tu es le défenseur de ma cause, celui qui relève la tête de celui qui a été humilié. Tandis que d'autres s'appuient sur des illusions, moi, je m'appuie sur ta fidélité. Pendant que certains construisent des discours pour attaquer, je m'abrite dans ta vérité inébranlable. Que ton esprit m'enveloppe de sérénité et de force intérieure pour que je marche avec dignité, même lorsqu'on tente de me rabaisser. Père, je te remets chaque parole entendue. Guéris les marques invisibles laissées par des personnes injustes. Restaure le courage ébranlé. Renouvelle ma sécurité en me rappelant que je suis pleinement connu de toi. Que ton soin m'enveloppe au point qu'aucun mensonge ne puisse prendre racine en mon cœur. Lève-toi, Seigneur, comme celui qui garde mon chemin. Que ta vérité soit comme un sceau sur ma vie. Que ta présence soit la protection qui m'accompagne partout où je vais. Même si des voix cherchent à m'accuser, ta voix est plus forte. Même si des paroles veulent me blesser, ta parole sur ma vie est celle qui demeure. Je crois que le Dieu qui sonde et connaît toutes choses prend soin de mon honneur avec un zèle parfait. En toi, je trouve sécurité. En toi, je trouve stabilité. En toi, je trouve repos, sachant qu'aucune langue trompeuse n'a le pouvoir de défaire ce que tu as décidé d'accomplir dans mon histoire. Tu es juste dans toutes tes voies, droit dans tous tes jugements. Devant toi, j'apporte la douleur causée par la méchanceté persistante, par des actes répétés comme s'ils n'étaient jamais confrontés. Dans le verset 3 du psaume 120, ta parole dit « Que te sera-t-il donné et que te sera-t-il ajouté, langue trompeuse ?» Cette question résonne comme un appel à ta justice, me rappelant que rien ne t'est caché et que chaque acte reçoit sa réponse dans ton tribunal parfait. Je me repose dans la certitude que tu es le juge qui voit au-delà des apparences. Tu connais l'intention derrière chaque geste. Tu discernes ce qui est vrai et ce qui est manipulé. Lorsque la méchanceté semble s'éterniser, quand le mensonge tente de prendre racine, mon cœur se tourne vers toi, car je sais que ta justice ne faillit jamais et n'arrive jamais en retard. Tu agis avec précision et une sagesse qui dépasse toute compréhension humaine. Je dépose devant toi chaque injustice persistante, chaque attitude blessante qui tente de se maintenir comme si elle n'allait jamais être confrontée. Tu es celui qui connaît le plus intime de chaque personne. Rien ne demeure impuni devant ta sainteté. Ta justice se manifeste avec fermeté et sans contestation. Seigneur, fortifie mon cœur afin que l'indignation ne me consume pas. Remplis-moi de confiance pour ne pas nourrir le désir de rendre le mal. Je te remets le droit de juger, car je sais que tu le fais avec perfection. Tandis que j'attends ton intervention, garde mes pensées de tout ce qui pourrait me voler la paix. Soutiens mon âme avec la certitude que ton action est complète. Que ta main intervienne là où l'erreur persiste. Que ta lumière révèle ce qui fut caché. Que ta vérité éclate et remette chaque chose à sa juste place. Je crois que tu rétablis l'équilibre là où régnait le désordre moral et que ta réponse est la mesure exacte pour chaque situation. Je choisis de faire confiance à ta justice au-delà de mes émotions. Tu es saint, tu es fidèle, tu es intègre. Mon espérance repose sur la certitude que tu prends soin de ma cause et que tu traites chaque injustice
avec l'autorité que seul le Dieu éternel détient. Pendant que j'attends ton agir, mes yeux restent fixés sur toi, convaincus que ta justice est vivante et puissante. Je crois que la bataille qui se déroule autour de moi n'échappe pas à ton contrôle. Tu es le guerrier puissant qui combat pour moi. Ta réponse atteint toujours sa cible. Ta justice frappe juste. Rien n'échappe à ton regard parfait. Quand je me sens cerné par des conflits plus grands que moi, je me rappelle que ta force m'entoure. Tu ne fais pas qu'observer. Tu te lèves en ma faveur. Ta parole porte le feu qui consume toute tentative de destruction. Ta présence apporte la clarté là où régnait la confusion et le chaos. Ton autorité impose des limites là où l'affront régnait. Dieu fort, rallume en moi la certitude que je ne marche pas seul. Même si je ne perçois pas chaque détail de ce qui se passe, je sais que tu agis. Ton pouvoir traverse les barrières invisibles et démantèle tout ce qui veut m'atteindre. Ton action est comme une flèche qui ne rate jamais sa cible, comme une braise ardente qui purifie et transforme l'atmosphère autour de moi. Que ta présence soit comme un feu qui éclaire chaque zone de ma vie. Que ton agir détruise toute œuvre qui cherche à se dresser contre moi. Que ta puissance se manifeste, prouvant que le Dieu que je sers est actif et invincible. Je crois que chaque bataille remise entre tes mains reçoit une réponse à la hauteur de ton pouvoir. Tandis que le monde ne voit que des conflits, moi je vois ta main agir avec autorité. Alors que certains perçoivent une menace, moi je vois le Dieu vaillant qui combat pour moi. Ta force dépasse toute opposition. Ta présence est plus intense que n'importe quelle ombre. Et au cœur de cette bataille, je demeure ferme, porté par la certitude que tu es déjà intervenu et que ta victoire se manifeste avec une puissance irrésistible dans ma vie. Il y a des moments où je me sens comme un étranger en terre étrangère, marchant dans des lieux qui ne reflètent pas ta lumière, vivant parmi des valeurs qui ne correspondent pas à ce que tu as semé en moi. Dans le psaume 120, verset 5, il est écrit « Malheureux que je suis de séjourner en Méchec, d'habiter parmi les tentes de Kédar. » Cette parole exprime le poids de se trouver entouré de réalités qui défimassent ma foi, mais elle révèle aussi la conscience que ma véritable demeure est en toi, Père. Tandis que je traverse des lieux où ta présence n'est pas reconnue, garde mon cœur, soutiens mon identité. Rappelle-moi que je t'appartiens même lorsque tout semble éloigné de ta vérité, que je ne cherche pas à m'adapter à ce qui ne vient pas de toi, que je reste fidèle, intègre et entier même dans des environnements qui mettent ma foi à l'épreuve. Tu connais la fatigue de celui qui vit en pèlerin. Tu sais ce que c'est de traverser des terres hostiles, de subir les regards contraires, de supporter les paroles qui ne comprennent pas la foi que je porte. Pourtant ta main me guide, ta présence m'accompagne. Je ne suis pas déplacé à tes yeux. Je suis exactement là où ta volonté m'a placé. Fortifie-moi pour vivre avec dignité là où je suis planté aujourd'hui. Que mon attitude révèle qui tu es, que mes gestes reflètent la lumière que j'ai reçue de toi, même si le lieu est sec, qu'il y ait en moi une source vivante, même si l'entourage manque de compréhension, qu'il y ait en moi une clarté spirituelle, que je ne laisse pas la dureté des autres éteindre la sensibilité que ton esprit a déposée en moi. Garde vivante la flamme de la foi, même lorsque le décor semble défavorable. Je reconnais que je suis pèlerin sur cette terre. Mon espérance n'est pas liée à ce que je vois. Ma sécurité ne dépend pas du lieu où je me trouve. Ma confiance est en toi, qui est ma véritable demeure. Tandis que je traverse des jours difficiles, je sais que ta présence m'enveloppe comme un abri invisible. Que chacun de mes pas soit guidé par ta sagesse. Que je ne m'écarte pas de mon but à cause de l'inconfort. Que je ne renonce pas à la fidélité à cause de la fatigue. Ta main me soutient sur le chemin et ta voix m'oriente quand le bruit du monde cherche à m'égarer. Je marche comme un pèlerin, mais je marche avec assurance,
car le Seigneur est avec moi, gardant mon âme et fortifiant ma foi jour après jour. Père, je te rends gloire, car je me réveille et la vie est en moi. J'ouvre les yeux et je réalise que ton souffle me soutient encore. Tu es le Dieu vivant qui renouvelle mes forces avant même que je te le demande. Pendant que je me repose, tu travailles. Tandis que je dors, tu me protèges. Et au réveil, je retrouve ta fidélité qui m'attend. Chaque jour, une force silencieuse naît en moi. Parfois, je me réveille fatigué, mais quelque chose de plus grand me soutient. Il existe une vigueur qui ne vient pas du corps, mais de ta présence. C'est ton soin qui me relève pour un jour de plus. C'est ta grâce qui me donne le courage de continuer. Je te loue pour les prières qui fortifient mon âme. Chaque mot adressé à toi me réorganise intérieurement. Chaque instant passé à te chercher apporte de la clarté à mes pensées et de la stabilité à mes émotions. La prière me reconnecte à ce qui est éternel. Elle me rappelle qui tu es et qui je suis devant ta présence. C'est ta parole qui éclaire mes chemins. Quand je la lis, quand je l'écoute, quand je médite, je sens ma foi prendre vie. Ta vérité nourrit mon esprit. Elle me soutient quand mon esprit se trouble. Elle me guide quand je dois faire un choix. Ta voix m'apporte l'équilibre. Aujourd'hui, je reconnais que tout commence et tout finit en toi. Ma force vient de toi, mon espérance naît en toi, ma paix fleurit en toi. Je ne marche pas seul. Je n'affronte pas la journée en comptant uniquement sur moi-même. Il y a un Dieu vivant qui m'accompagne, qui me relève et qui me guide. Je te remets ce jour entre tes mains avec une confiance paisible. Je ne porte pas de poids inutile. Je n'ai pas les soucis. Maintenant, tout est entre tes mains, Seigneur. Tu sais ce qui m'attend. Tu connais chaque détail que je ne vois pas encore. Il y a des jours où mon âme est lasse de vivre parmi des conflits qui semblent sans fin. Dans le psaume 120, verset 6, il est écrit « Trop longtemps, mon âme a demeuré parmi ceux qui haïssent la paix. » Père, tu connais l'usure causée par la discorde prolongée. Tu sais à quel point cela tente d'atteindre mes pensées, mes émotions et même mon espérance. C'est pourquoi je te prie, garde mon âme, protège mes sentiments, soutiens ma sérénité, que mon être intérieur ne soit pas façonné par l'ambiance qui m'entoure, mais par la paix qui coule de ton esprit. Je choisis de rester ferme. Je ne permets pas que la tension extérieure décide de ce qui grandit en moi. Ta paix est plus forte que n'importe quel lieu troublé. Ton souffle apporte l'équilibre à mon cœur et renouvelle mes forces lorsque la fatigue s'installe. Même s'il y a du tumulte autour de moi, il peut y avoir un silence sacré en moi, car tu habites en mon intérieur. Que je ne garde pas en moi les paroles dures que j'entends, que je ne laisse pas l'atmosphère pesante devenir amertume. Je veux rester intègre, entier, aligné à ta volonté, même lorsque je vis au milieu de ceux qui rejettent la paix. Tu es celui qui soutient mon espérance. Tandis que certains choisissent l'affrontement, je choisis de te faire confiance. Pendant que d'autres nourrissent les conflits, moi je nourris ma foi. Ta présence m'enveloppe comme une protection, préservant ma joie et gardant mon cœur de l'épuisement émotionnel. Père, renouvelle mes forces maintenant, apporte de la légèreté là où s'était accumulé du poids. Que ta paix soit une réalité vivante en moi, modelant mes réactions, guidant mes paroles et soutenant mes choix. Je continue d'avancer, soutenu par la certitude que tu me gardes. Même en vivant parmi les conflits, mon âme trouve refuge en toi. Même si l'environnement est marqué par l'agitation, une paix venue de ton trône fleurit en moi. Et c'est dans cette paix que je demeure fortifié, protégé et rempli d'espérance. Pendant que je marche sous ton soin, je me tiens devant toi avec une décision ferme dans le cœur. Au verset 7, ta parole déclare « Je suis pour la paix,
mais dès que je parle, ils sont pour la guerre. C'est une réalité que je rencontre souvent, mais c'est aussi le choix que je fais devant toi. Je choisis la paix. Je choisis de marcher aligné à ton esprit. Je choisis de répondre avec maturité quand on me provoque, de rester serein quand on me défie et de demeurer intègre quand on attend de moi une réaction impulsive. Père, la paix que je recherche n'est pas faiblesse. Ce n'est pas un silence lâche, ni une omission. La paix que je porte naît de ma confiance en toi. Elle est le fruit de la certitude que ta main gouverne chaque détail de mon histoire. Quand je prends la parole, que mes mots soient au porteur d'équilibre. Quand je prends position, que ce soit avec fermeté et sagesse. Que mes paroles révèlent une sécurité intérieure, même si des voix s'enflamment autour de moi. Ta présence en moi est plus forte que toute provocation. Ton esprit me conduit à agir avec discernement. Tandis que certains se nourrissent de querelles, je me nourris de ta vérité. Pendant que d'autres insistent dans le conflit, j'insiste pour rester aligné à ton cœur. Que je ne me perde pas à tenter de prouver quelque chose à ceux qui ne veulent pas comprendre. Ma sécurité vient de toi, ma validation vient de toi. Mon identité est fondée sur ce que tu dis à mon sujet. Fortifie-moi pour être un instrument de ta paix. Que ma présence apporte l'équilibre, que mon regard exprime la confiance, que ma posture manifeste une maturité spirituelle. Je sais que vivre selon la paix demande une force intérieure, et cette force, je la trouve en toi. Père, je crois que ce choix attire ta direction sur ma vie. Quand je choisis de ne pas entrer dans des disputes vaines, je laisse place à ton action surnaturelle. Quand je préserve la paix en moi, ta voix devient plus claire que tout bruit extérieur. Je marche avec cette décision gravée dans l'âme. Je suis pour la paix, car j'appartiens au Dieu de paix. Et sous ton regard, je vais de l'avant, le cœur aligné au tien, soutenu par ta présence qui m'enveloppe et me guide chaque jour. Le ciel a déjà prononcé sa faveur sur ma vie. Ta bonté m'est déjà destinée. Je ne suis pas en train de mendier des miettes. Je reçois ce qui naît de ton amour généreux. Je reçois la victoire. Je reçois la croissance. Je reçois une abondance ferme et florissante. Seigneur, tu n'es pas limité. Ta nature est de bénir. Ta joie est de répandre ta grâce sur ceux qui te font confiance. Aujourd'hui, j'ouvre mon cœur avec assurance, sans peur de prospérer, sans crainte de vivre des jours meilleurs, car je sais que ce qui vient de toi porte en lui la paix, l'équilibre et le dessein parfait. Père, que je célèbre chaque victoire sans jamais perdre l'humilité, que je savoure les portes ouvertes avec une gratitude profonde, que je reconnaisse dans chaque progrès l'empreinte de ta fidélité. Je ne dois rien au hasard, mais à ton soin attentif. Que ma vie fleurisse comme un jardin arrosé de tes mains. Que les zones qui étaient asséchées soient touchées par le renouveau. Que les relations se fortifient. Que les projets prennent forme. Que les anciens rêves alignés à ta volonté retrouvent une nouvelle force. Je reçois une prospérité qui ne corrompt pas. Une croissance qui ne m'éloigne pas de toi. Un honneur qui ne nourrit pas l'orgueil, mais la reconnaissance. Si tu as décidé d'élargir mes horizons, je crois que tu élargis aussi ma capacité à gérer ce qui vient. Si tu as choisi de m'élever, je sais que tu soutiendras mes pas. Père, je me permets de vivre le meilleur que tu as préparé. Je me permets de croire que des jours lumineux font partie de mon histoire. Je me permets d'avancer avec courage, sachant que ta main me guide. La bénédiction qui vient de toi ne pèse pas, n'étouffe pas, ne trouble pas. Elle fortifie, éclaire, met de l'ordre et apporte l'équilibre. Et je reçois cette réalité avec un cœur rempli d'amour pour toi. Je reconnais que tout vient de ta grâce,
et tout revient pour ta gloire. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta bonté. Que mes jours reflètent ta générosité. Que ce que tu as relâché se manifeste en fruits visibles, en stabilité émotionnelle, en croissance et en joie véritable. J'accueille cette nouvelle saison avec une foi vivante. J'embrasse la prospérité que tu m'accordes. Je marche dans la victoire, soutenu par ton amour fort, enveloppé de ta présence, avançant avec la certitude que ta bénédiction fleurit devant mes yeux, grandissant, mûrissant et se manifestant dans chaque domaine de ma vie, sous ton amour fidèle et éternel. Père bien-aimé, en ce début de journée, je te remets tout ce que je suis et tout ce qui m'a été confié. Je place devant ton autel les heures à venir, chaque engagement, chaque rencontre, chaque décision que je devrais prendre. Que cette journée porte l'empreinte de ta présence du premier instant jusqu'au dernier. Je te consacre ma famille, chaque personne que j'aime et qui est sous ton regard attentif. Garde leurs pensées, fortifie leur cœur, apporte l'harmonie dans nos relations et la sagesse dans nos paroles. Que dans notre foyer règne le respect, la patience, le soin et une véritable unité. Qu'aucune tension inutile ne trouve sa place parmi nous. Seigneur, je te confie ma maison. Que cet espace soit un lieu de repos, de joie sincère et de sécurité. Que les murs de ce foyer soient témoins de conversations saines, de décisions prudentes et de moments remplis de gratitude. Que toute lourdeur ambiante soit dissipée et que la douceur de ton esprit remplisse chaque pièce. Dirige mes pas tout au long de cette journée. Que mes choix soient guidés par la sagesse et l'équilibre. Délivre-moi des distractions qui détournent mon attention et des chemins qui ne correspondent pas à ton dessein pour moi. Protège mes déplacements, mes allées et venues. Que je sois attentif, serein et confiant dans l'accomplissement de mes responsabilités. Pose ta main sur chaque tâche que j'accomplirai, qu'il y ait productivité, clarté mentale et tranquillité intérieure. Père, couvre ma famille, peu importe où elle se trouve. Que chacun soit gardé sur le trajet, au travail, dans les études et dans toutes les activités. Que ton soin nous suive comme une ombre fidèle, que ta faveur nous enveloppe d'une manière visible et réelle. Je te remets cette journée avec une confiance totale. Je sais que lorsque je place tout entre tes mains, il y a une direction sûre. Ta présence se manifeste dans chaque détail. Reçois ce jour comme une offrande vivante. Reçois ma maison comme un lieu qui t'est dédié. Reçois ma famille comme un héritage que je te confie. Et au fil des heures, que je marche avec la pleine conscience d'être gardé, guidé et soutenu par ta main fidèle, vivant sous ta protection qui m'accompagne à chaque pas. Aujourd'hui, je déclare que je récolterai ce que j'ai semé avec sincérité, avec effort et avec larmes. Chaque semence lancée en silence, chaque action juste accomplie sans témoin, chaque geste d'obéissance qui a demandé un renoncement, tout est devant tes yeux. Rien ne s'est perdu, rien n'a été vain. Tu es le Dieu qui suit le processus. Tu as vu quand il était difficile de continuer. Tu as vu mes mains trembler, mais choisir tout de même le bien. Tu as vu mon cœur fatigué, rester ferme dans la foi. Et parce que tu es fidèle, je crois que la récolte arrive en temps voulu, mûre, abondante et pleine de sens. Père, que je reçoive des fruits qui honorent ton nom, que ce qui fleurira dans ma vie porte la marque de ta miséricorde. Si j'ai semé l'amour, que je récolte des relations restaurées. Si j'ai semé la dévotion, que je récolte la croissance. Si j'ai semé la foi, que je récolte des réponses visibles. Que chaque fruit soit le reflet de ta bonté qui m'accompagne. Ta miséricorde corrige mes limites et perfectionne ce que je n'ai pas su accomplir parfaitement. Tu transformes de petites graines en moissons surprenantes.
ta gloire repose sur moi comme une lumière inextinguible. Ta présence se révèle dans tout ce qui prospère, et chaque fruit porte le sceau de ta fidélité. Lorsque la croissance viendra, il sera évident que c'est ta main qui a soutenu, protégé et fait fleurir. Rien ne mettra l'accent sur un mérite humain. Tout reflètera ton soin patient tout au long du chemin. Père, prépare mon cœur à recevoir avec foi. Quand le fruit apparaîtra, garde-moi lucide et reconnaissant. Si l'honneur arrive, soutiens mon humilité. Si l'abondance grandit, élargis aussi ma responsabilité. Donne-moi la maturité pour gérer la récolte avec sagesse, générosité et discernement. Que je sache partager avec joie, reconnaître ta main dans chaque détail et rester simple même quand la prospérité devient visible. Je crois en des jours d'abondance. Je crois en des portes qui s'ouvrent comme résultat de la fidélité cultivée au fil du temps. Je crois en une reconnaissance née de l'intégrité. Je crois en des fruits qui apportent joie, stabilité et croissance continue. Seigneur, couvre ma vie de ta miséricorde. S'il y a eu des fautes en chemin, que ta grâce les complète. S'il y a eu des moments de faiblesse, que ton amour restaure. Je crois que ta bonté est plus grande que toute erreur et que ta fidélité est plus forte que n'importe quelle limite. Je récolterai ce que j'ai semé, car tu es juste, et sur moi reposeront ta miséricorde et ta gloire, non comme un fardeau, mais comme une lumière qui éclaire mes jours, comme une faveur qui m'accompagne, comme une présence qui me soutient pendant que je continue de marcher sous ton regard attentif et ton amour infaillible. Aujourd'hui, je veux plonger dans le psaume 120 comme quelqu'un qui parle à partir de sa propre expérience, comme celui qui a déjà ressenti le poids des paroles injustes, l'usure d'environnements difficiles et la solitude de rester fidèle quand peu comprennent. Le psaume 120 commence par une déclaration puissante. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel et il m'a répondu. Cette phrase porte la vie, elle est un témoignage. C'est la voix de quelqu'un qui était oppressé intérieurement, peut-être incompris, peut-être blessé, mais qui a choisi de transformer la douleur en prière. Et la réponse est venue. Il y a des moments où le cœur est accablé par des situations que nous n'avons pas choisies. Paroles mal interprétées, accusations injustes, climat tendu, relations difficiles. Le psalmiste parle de lèvres mensongères et de langues trompeuses. Il ne faisait pas seulement face à des problèmes extérieurs, mais à des attaques qui touchaient son honneur et sa paix intérieure. Et cela fait mal. Cela fait mal quand on dit quelque chose qui n'est pas vrai. Cela fait mal quand on essaie de définir notre identité à travers des versions déformées. Cela fait mal de vivre auprès de personnes qui préfèrent le conflit à la paix. Et ce psaume ne cherche pas à embellir cette réalité. Il reconnaît la douleur, la fatigue et le poids de vivre comme un pèlerin sur une terre qui ne reflète pas les valeurs du ciel. Lorsqu'il exprime sa détresse d'habiter parmi les tentes de Kédar, il traduit ce sentiment d'être déplacé, comme quelqu'un qui appartient à un autre lieu, à une autre atmosphère. C'est l'expérience de celui qui porte la foi dans un endroit où elle n'est pas comprise, de celui qui désire la paix, mais vit au milieu des tensions. Pourtant, le psaume se termine par une déclaration qui révèle la profondeur du caractère. « Je suis pour la paix, mais dès que je parle, ils sont pour la guerre. » Quelle maturité se dégage de ces mots. Il ne permet pas à l'ambiance extérieure de définir son essence. Il choisit de rester fidèle à ce qu'il croit, même lorsque l'entourage lui résiste. Ce psaume nous enseigne une vérité profonde. Nous ne pouvons pas toujours changer l'environnement, mais nous pouvons décider de qui nous serons à l'intérieur de cet environnement. Nous ne pouvons pas toujours contrôler ce qu'on dit de nous, mais nous pouvons choisir vers qui nous tourner lorsque cela nous blesse. Le psalmiste
a choisi de crier vers Dieu, de faire confiance et de garder la paix comme principe, même entouré de conflits. Il y a de la force dans cette posture. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est une identité solide. C'est savoir que la réponse ne vient pas de notre propre défense, mais de l'intervention divine. C'est comprendre que vivre selon la paix demande du courage et de la conviction. Ce psaume révèle aussi que Dieu entend le cri sincère. Il répond, il intervient, il soutient celui qui reste intègre. Aucune larme n'est ignorée, aucune prière n'est oubliée. Le ciel se met en mouvement lorsque quelqu'un crie avec vérité. Aujourd'hui, à travers ces paroles, notre cœur est rappelé à ceci. L'angoisse peut devenir un pont vers une expérience plus profonde avec Dieu. La douleur peut devenir prière. Le conflit peut révéler la maturité. Et même en vivant comme des pèlerins dans ce monde, il y a un Dieu qui marche à nos côtés, gardant notre honneur, soutenant notre foi et fortifiant notre âme. Que cette parole touche ton cœur en profondeur. Souviens-toi que tu n'es pas seul lorsque tu fais face à des tensions ou à des injustices. Le même Dieu qui a répondu au psalmiste reste attentif. Il entend, il voit et il agit. Et pendant que le monde choisit la guerre, toi tu peux choisir la paix, soutenu par une confiance née dans le silence de la prière et grandie dans la certitude que Dieu demeure fidèle en tout temps. Que cette parole ne soit pas seulement un instant, mais qu'elle t'accompagne tout au long de la journée, apportant clarté, force et confiance dans le soin de Dieu. Si ce message a touché ton cœur, laisse un commentaire, aime cette vidéo et partage-la avec quelqu'un qui a besoin de cette parole aujourd'hui. Ton geste peut apporter l'espérance à une autre vie.